Накь 26 лагьай сентябрдиз Кьиблепатан территориальный округда Дагъустан Республикадин кьилин патай тамам ихтиярар ганвай векил Энрик Муслимов ва муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Сардархуьре цӀийиз эцигнавай аялрин бахчада хьана. Ина тешкилнавай шартӀарихъ ва пешекаррихъ галаз таниш хьана. И гуьруьшда муниципальный райондин собранидин председатель Штибег Мегьамедханова, райондин жавабдар къуллугъчийри ва хуьруьн администрациядин кьил Алим Гьуьсейнова иштиракна. Малум тирвал, 60 аялдиз чка жезвай аялрин бахча и хуьруьнви карчи Сагьиб Алимова вичин хайи хуьруьз пишкеш яз эцигна. Бахчада аялар патал алай девирдин истемишунрихъ галаз кьазвай вири шартӀар тешкилнава. Республикадин кьилин полпред ва муниципальный райондин кьил аялрин бахчадин акунрихъ, ял ядай, тӀуьнар гузвай, аялар къугъвадай махсус чкайриз килигна. Ина акунвай гьазурвилерал, тешкилнавай шартӀарал абуру чпин разивал къалурна ва чпин нубатда жумарт карчидиз чухсагъулар малумарна. ЦӀийи аялрин бахча кардик кутун патал са жерге чарарин, документрин кӀвалахар тамамар хъувуна герек къвезма. Идан гьакъиндай муниципальный райондин кьили республикадин кьилин полпредивай куьмек гун тӀалабна. Гуьгъуьнлай муниципальный райондин кьил ва республикадин кьилин полпред Вини СтӀалрин хуьруьн сергьятра 250 гектарда кардик кутунвай, алай девирдин цӀийи технологияр бинедавай «Паласа» майишатдин жегьил багълара хьана. Ина тамамарнавай кӀвалахрал, битмишнавай сифтегьан бегьерал, абурун ерийрал Энрик Селимович Муслимова ва Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова чпин разивал къалурна.